engo malago shunga te fo ala afo luma po tanza po jinsa manga ji shmpom zinga ngene ba no na anje mchumbola no anje pom pintukni ngwala ka gonso ntraga litra mung te mung wero pagatanza te manga gila gizi shungni no tsate mung kama mentu no tsate mo fo mentu no tsate mo fo la mung kama la tsate pom sa awang pom go so pipola no ndutisi potia Cameroon tsam no ndutisi inga malago sino tama tsate ambu pembele mazing manda shi wo panga mazing na yen sho azingo anja ndongo zo ta sang tanzing zba zo yin ka zinga ndio te mo na mvena mbo mung bon shifu akhe nkwangte gale khamga azo ngamunda shi wa no njite mo ozop awe ningali ju mega brio kant nga sega mo no njite zoboji ala nzoboji te ta antanzewo mbo azoboji kunze mpelo tongo jimbo eno bien no nzinga tema tsati no nzinga mbute mpo mshonga ninga wi ago yisha grisimi mbingo ya akishete tokombo mpelo tongo jimbo mpe siarno mesi embin no shingte amesi mba mpe ngelo we nkapte atambo ngap te msanga sa ko alange ko ostr te mpelenga ngu shela ngi ko otr awe ninga wonten tembe mbele engam pomle la momi azangon tokola ninga temo kujine to sam pakmbia embin dro okuntam alropo nkwap ajopa nongo aga fate ye mga sino wajembu pe te mga fu ina zoma pejo azom no chite wompe ngotu nzubo jota mga fu ni mega ninga yiga yika sombo ka fu no mbe ninga opinga fu ni ngole kya mbu khali oku te mbonga jikingo wole fu ni toluku Diti sinkonga pe le zovza pe chinti gale lonzobo mo singa pe jita anuzi azbo sino ndia te pe jita bo bon yamba la azega e pe jine wankle shum yamba la azeka e pe jine woble tin konzingtong yamba la azega e pezi ne wonkle shum yamba la azega e pezi ne woble tin konzentong inde we mo ora e te go nyingala ndango ten kwomba yi e wonkpi songale agonun ko la azika e tembo gonzeng kwere mboleleng na lamangbo alezi inamo aleshung nela yamba la azega epezi ne wonkle shung yamba la azega epezi ne woble tin konzentong yamba la azega epezi ne wonkle shung yamba la azega epezi ne woble tin konzentong Epo fun langa ninga tinsa juotsme etembo mo oga men kwarela I alelegne le mangbo ndango ten kwambayi nzetemo ngeleko hachi ale tukupa andela ngeyege ago monchule ngamo wongo ama wonzam jale mo wachi atenga papa je ne comprends pas ça ngatolia samea ndia la zekamo ato tongo yamba la sale mo wumba nje inukwe tsala twetonja ule pu olelia mumonga sutenere o que shonga le ko enche po shonga francia jo azile Ning te pongo la twetonja ule pu olelia mumonga sutenere o que shonga le ko enche po shonga Grecia jo azile
Yamba simbi. Awan kete zamvanga le shumnala. Yamba simbi. Hey. Yamba simbi. Awan kete zamvanga le shumnala. Halazge simi. Hey. Dans nos familles, c'est très grave. Nos parents, pour parler aux enfants, s'expriment en français ou en anglais. Nos langues nationales disparaissent. Parfois, ils sont ignorés par nos gosses. Il faut donc les voir en vacances. Quand ils sont avec les grands-parents, ils s'expriment en français ou en anglais. Peu importe s'ils comprennent, parler sinon on peut passer le message. Nos langues nationales disparaissent à l'avantage de l'art occidental. Yes, pas? Un marabout matcha que tu vexes depuis forme que tu es d'ail. Qu'il faut que je te gifle un peu du lait de sel sur ton crâne. Because depuis forme que tu es d'ail, je n'ai pas encore su le wok. Je fais là, mais la situation ne tient pas. Il ne faut pas que tu vexes, parce que j'explique en franc-anglais et toi-même tu sais que quand tu étais encore à la piole, c'est ça qu'on expliquait. Donc, tu n'avais pas pris le temps de nous apprendre à parler ta langue maternelle. Pelagi kwitsila ambuwanang ambu montenka achinzam doko fransi kengrisi tindong wanje tola shwe hey I want to zamfanga le shumnala yeah I want to zamfanga le shumnala yamba simbi I want to zamfanga le shumnala yeah pomia moi traza te moi khole peji tembing jite ngap e shunga wewenga tawon pelezin ngwarne la azompe mpe si ntela ninga pa ala api pompega mpe folo ko zin tintam mpe folo ko zin lo miga mole zigi mpe folo ko lo tizo mpe izi o ninga ka mpe ozo lo pen mpe lo fem mpe te ala anin asingo miazo ezinde me yembu itingwe ninga wele kwi ninga pinkonga ala ajipi mbopi mga ya shungne pa mele mi ndigi lusi ninga gonji ninga le shungne ega le zenu ezi mga simbinga no senja asingo ga le zing e shungne za ambum oponzing tika za mo ninga petra e shungo la azonpe mbo la azo mbo ala aze alepi mbo ala api mimi apa mo opa msopa minti nzima ala azonpe yemba pi mpeze mbongoko mpeze mbongoko yemba la ipi pa mpe no shungoko te to yemba te msopa le mazin no yenchuga pe tok angoshi mbongo bele amfo ngoshi no shi enga ndema akapte awewe da jo khene ka twazan a twazin zanin a go fun a to wang te ala ama ala ngishi a wenninge a comme ça pas mandia la mga himak no zinga tsate a we ntsum nge pe chimti yambambe mala go mshung ni jempe fa shunite fa te tison ou